gol. Haben wir einen Tadak gesagt, jo. Das ist ein schöner Gast. Das ist ein schöner Gast. Das ist ein schöner Gast. Farruk Aka. Görüyorsun mi? Kanda. Hayda la pol valla hayda. Ha. Hayda. Vay vay. یکی آن نباشد این لجوره نداری. السلام علیکم از یوردوشلر، از مهمانلر، اولان بار وقاشت قشلاقی که رحمت ل مرزا رحمت رئیس بانی که خروانال داملانی که کنجانی که خوشگل بسیار. من ابر نیچکندم بازه بولار من اشون ده قلنگن نیتت آخری که یتکزش آقابت ده بگون کیچه بگون خلق ده یلنی توپلاب دسترخانی آزب اولارن هم مسیگه اوز اصلو آدابلارنی قلب بگون خاگنلار ده کوبکاری که چکر بطرکتلار کوبکاری یک اللہ بره یبتی من نایبر آیدن بازه همه پالوانلارمز آتبازلارمز تماشابنلارمز بطن ارگوتکه اتکن خراب بر 70-80 نان زیاد بود که کوب کردنی کرد، یکش مزه کلیب تماشا کلیب اتلر. خدا خالصه، ترتب بیشتر کوب کارلارمیز بار، مندن که این 2019-2020 ترکوس تقل یتکسه یه نمادشون دای تویلرده کوبکرلرده اُچراشیب همه مز بر تویده یکش اُتکزه مز دیگر امید دمیز رحمت ل رئیس بانه کوب چلیک تنیده کوب خدمات لرکیان کال خوزده بر توربیشل رئیس لکل باش کرگان خالق منم بر آدم آخون یکش انسانیت لر من داملامزم توشکنده برکت مچ محله دا امام خاتم بولیشلی اتلر کوب یلیم بازه توشکند ولایتی نیام باش کردند توشکندش لدند قرن کی بگن بولرده نیات خالص اگن منشون دای هوا دا منشون دای دوستlar بلن آدملر بلن منش کوب کردن ات کش که جزم کیگانه کردند خدا این تالا بگن یت کزده اولان بور اچیمیزدن ات کن او پالمان ما او آت باز ما او تماشا بم مه شو دنیادن اتکنلرده خدا نو اوز رحمتی که آگم بوسن اولرده ایماننو اوزگه همراه خیگم بوسن خاگنلرگه فقط امور یخشکن بیرسن دنیاده هیچ کم منشون اقاین یخشکنن تویدن قروق قامسن دنیاده کگن انسان هر برن خاندانه ده چخلاقی قسی بوسن توی بوسن او قز بولدمه او اغل بولدمه برابر فرزنده کیتینگز که خالاتیگان سیده نامینگز دو چرماییگان فرزندی سبلانده شو چنام همه لرینگا کچ قوّت دلایم از بگون که کوبکار نبر چرایل قلی ود که زسلر جورالر من کنچ او کامز نیات خیگانه کن نیاتی که ایتب سلر چکرب کوبکار بیاری ابته هیچ کنکاین کمچیلیک بومایده سالمنان کمچیلیک بومایده بیت دیارم تلرینگا اگر سال بر نمابول قصه کلیور سالم نی خونه یورم گلر من اولم چکرمان کلی ورسان شو چون ملوا پولوالر همه نرسانه بلسلر بگون هوا قروق ایب یاق ایب دیگن نرسه یاق تروس دیگن نرسه یاق ایلان تروش دیگن نرسه یاق کلیب دروب یخشی وینب کلیب چوبیب آب کلیب تایلای ورین حقیقز دا اولو بارم مزقل وطریرس ملابا بر دعا کلاس بولارده، بولاری که خدا کچ قوّت بیرسونو، هیچ کایس سنی شیرگی که گلرده بر نکنامازن، فقط یخش بودن. بسم الله الرحمن الرحیم.
Assalomu alaykum, hurmatli oqsoqollar, aziz polvonlar. Mana hozir hammalaringiz tumanimizga ko'p yil xizmati singan Ulash raisboni so'zlarini tingladingiz. Polvon degan halol bo'ladi. Biz mana shundoq bir narsani aytamanki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham polvon halol bo'lish kerak deganlar. Polvon halol bo'lsa, el halol bo'ladi, yurt halol bo'ladi. Unga Xudo kuch quvvat beradi. Shuning uchun biz mana bugun hammalaring tanisizlar meni ukam. Mana hozir kelib fotiha beryapman, Kenja rais. Alloh mana farzandlariga, bizni nevaralarga osh berib, mana bugun ko'p qari beraman deb ukam ana shu sizlarni yiqqan. Qo'limizdan kelguncha biz xizmatda bo'lamiz. Hammalaringa omad tilaymiz. Bir qo'l ochib duo qilsak. Bismillahirrohmanirrohim. Va hurmati qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuvan ahad. Ana shu oyatning mazmuniga binoan Alloh yagonadir. Uni sheriki yo'qdir. Ana shu sifat bilan Alloh o'tgan polvonlarni rahmat qilgan bo'lsin. Yurtimizdan o'tgan, mahallamizdan o'tgan, tumanimizdan o'tgan oqsoqollarni mana shu polvonlar ichida yurib, ularni tarbiya qilgan ota-onalaringizni Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Alloh hammalaringa kuch-quvvat bersin. Bugun bir-birovimizga shikast bermasdan doimo yaxshilikda bir-birovimizga ozgina yon bosib, bir-birovimizni hurmat qilgan holda bir yaxshi o'yin ko'rsatib, xalqni xursand qilishlikda Alloh sizlarga nasib qilsin. Alloh taolo mana bu yerda turib Ulash akam boshchilik, mana oqsoqollar bularni hammalariga Alloh kuch-quvvat ato aylab, Alloh zafarlar bersin, hammalaringizga omad bersin. Allohu akbar. Arhamat rais. Nima? Sabiha hayda. Birinchi boradigan uloq 11 Bektemirdi nomidan. Ikkinchi uloqni bir taka 200 ming deb yonidan taylaysan. O'tkazib biroq. Hayda polvon. Birinchi boradigan uloq 11. Bir toy, bir tana, bir qo'y, bir taka, bir kilam, gaz plita, tefal, utuk doska, soat, adiyon, usti 200 ming so'm. 11. Kesa berasizlar. Haydanglar, ikkinchisi taka 200 ming so'm. Paske ayda jura, paske ayda. Bu 11 bu. Komil tayinlagan. Ular pasroqqa tayinlamadi yana. Hayda barilla baraka top haloling bo'lsin. Birinchi 11 ga katta 5 kapadan Sayfulla polvonning o'g'li Barilla polvon Rajit bo'g'ni akulalari bilan keldi. Haloling bo'lsin ana. Bir taka 200 ming keladigan uloq. Hayda Isoq. Hayda, hayda. Musulmon polvon keldi. Etak 5 kapadan. 200 ming bir takaga. To'xtanglar sizlar, to'xtanglar. Bular olinglar, uloqlar do, manqara jo'ra. Uchta uloqni aylayverasan.
uçtaki 200 binler. Bir joyga taylama, boynan kira kırmanı bir ge taylama oğlumla. Hop pasta, kara da öyle, çürüyor mu? Uçtaki 200 binler, hayda. Tersak'tan Süleyman Reis doğdu mu lan kendi Müslüman? Tekeni kıt oğladı. Haydi hele polvollar paske uçtaki üstte 200 bin lan gitti. Köreler çıkınlar bir yerden. Çıkınlar baraka topinler haydi. Uçtaki üstte 200 bin lan. O da bekle. Hayda. Ay, keroktör öcürüle. Bunlar bekti verdim ha bu ayet. Hayda cöre. Uçuluk duruptu. 200 binden. Hayda İhsan Polvon. Hayda Polvon hayda. Tayla İsoq halol. İsoq polvon keldi. Bir taka 200 mingga. Xayrli polvon o'g'li İsoq polvon. Shtobdan so'yin bo'y akani oti bilan keldi. Ha. Ol olib ber. Olaqa. Bu bitta taka 200 mingda taylab qaydapsan be. Olaqa. Hayda. Taka 200 bin deb taylab ke. Hayda. Uchinchi uloq boryapti taka 200 bin. Hayda. Uchinchi uloq ham ketdi. Taka 200 bin. Taka 200 bindan ketdi. Ay baraka toping jo'ralar. Bugun bir chiroyli o'yin qilib qaranglar, Xudoim taolo sizlarga ob-havoni ham o'zi to'g'riladi. Ay davol polvon. Hayda polvon. Hayda jo'rala, hayda hayda bol. Hayda uchta 200 ming so'mlik turibdi. Ana shu uloqlar kelgandan keyin qo'shtoy. Qo'shtoy. Bugun toy bo'ladi faqat. Toy kuni, tuya 11 9. Hayda bolasan. İspanzadan Azimxon Eshonboy 200 bin so'm to'yana verib 23-chi kuni mehmon tushadi, 24-chi kuni hammani to'yga taklif qilyaptilar. 15-chi kuni mehmon tushadi, 16-chi kuni Ispanzaga Alisher Texnikniki hammani ko'pkarini to'yga taklif qilyapti. Halol. Jo'rabek keldi. Jo'rabek polvon. Ispanzadan Ibrohim Hojini oti bilan. 200 ming bir takaga keldi. Kel oqa. Bir takaga.
taka 200 minga Ibrohim Hojini otlari bilan keldi. Yigirma uchga mehmon tushaykan, 24-ga chumchug'lida hammani to'yga aytilyapti ko'pkariga. 13-14ga ekan. Ana shu uloqlar kelgandan keyin qo'sh to'y. Haydan ashombo, haydan. Haylan ashombo endi. Halol. Zavqiddin xoni shombo keldi qo'yvotadan. Ot kimniki? Kuy qishloqdan Japardi oti bilan 200 ming bir takaga bu uloq ham kelyapti. Traktor ayda uloqlar dojira. Ayda uloqlar do. Ayda. Halol. Ke jira, ke bolla. Uloqlar do. Ke, ke besoroq ke. Ayda. Kimdi? Boy qishloqdan payzloboni otlari bilan Xo'jaydog'dan chap Shahboz polvon keldi 200 ming bir takaga. Manqara, ikkita toy bo'ladi hozir. Bittasini bu tarafga, bu tarafga bittasini, o mana bu tarafga tayla. Ol. Ola qola qola bera qolinglar tez boring ko'p ko'rini savutmay. Sami hayda man qara ey ikkita to'yni ulug'in taylaysan. Qo'sh to'y 300 mingdan. To'y 300 mingdan haydaysan. To'y usti 300 ming. Hayda to'y ketdi to'y. Qo'sh to'y hamdamni nomidan ketdi. Usti 300 mingdan, to'y 300 ming. To'y 300 ming. Kelasizlar. Yaxshimisan? Qo'sh to'y ketdi jo'ralar, qo'sh to'y. Usti 300 mingdan. Nasib bo'lsa bugun ko'pkarini hammasini toy, tuya, 11, 9. Ana shular bilan davom ettiramiz. Halollab olib kelaverasan. Ispanzaga 15-chi kuni mehmon tushib, 16-chi kuni ko'pkari chopiladi. Alisher fermerdiki hammani to'yga taklif qilyapti. 23-24ga Ispanzada Azimxon Ashomboniki hammani to'yga taklif qilyapti. Hozir keladi aytaman. 100 ming so'm qo'yib hammani to'yga taklif qilyapti. To'y ko'tarildi, birinchi to'y ko'tarildi. Ayda ko'rimshat qilmaman qara o'rtaga turgan otliq bola. O jaraman qara bir yaqliq iltimos baraka top. Birinchi toy ko'tarildi. Toy 300 ming so'm. Toy 300 ming so'm usti. Bugungi to'yga o'zini hissasini qo'shganlarda bir o'qib eshittiramiz. Vag'ashdan Bektemir 11. G'ayrat aka 11, Hakim Baxtiyor aka 11, Ravshan aka 11, kuyovi, kuyov jo'ralari 9, Qingirdan Nabirayis 9, Vag'ashdan Rizo aka 5ta nortuya, Mullo Mamadi 1 nortuya, Jo'rat aka 1 tuya, Akmal aka 1 tuya, ayda jo'ra, aydaysan. Halol Paqri polvonniki. Sariqtepadan Paqri polvon
bir toy 300 ming so'mga keldi. Rustam buxaltirdi oti bilan keldi. Bir toy 300 ming so'mga. Mamat Kulciyan'ın namıdan iki toy. Olmaz Akan namıdan bir toy. Kamolciyan bir toy. Mahmud Ahmet Bob bir toy. Ravşan Aşor Bob bir toy. Rızıkul Kassop bir toy. Rustam Akep bir toy. Rızıkul Abdüsalam Bob bir toy. Nazar Akep bir toy. Mama Şarp Akep bir toy. Zarip Akep bir toy. Hani traktör olay. Onu parmara dakika. Bir koy 200 bin sömde. Ekte uloqtayla. Mana shu tarafga taylar. Akbar aka Navoiy zapravchik bir toy. Etak beshkapa Otajon aka bir toy. Noter fermer bir toy. Vag'ashdan Murod Hopiz bir toy. Ibrohim aka bir toy dipli 2 million. Temur Hoji bir toy. Ma'ruf Mardon bo'lib bir toy. Xo'ja Tog'dan Ustomon bo'lib bir toy. Hamdam aka 2 toy. Baron egam bo'yi bir toy. Erkin Bo'zdan 2 toy. Sherzod Normamat Tomlov bir toy. Man qara bu tarafga taylar aytasam. Otlar to'plab taylar, 2 ta. 2 ta uloq taylar. Qo'y 200 ming deb taylar. Avaz aka bir toy, Umar doktor bir toy, Kamol aka Isayev bir toy. Do'stor Ro'ziqul aka bir toyda puli 2 million. Ustaxolbon o'g'li bir toyda puli 2 million. Samir Raisga ikkita qizil tuya usta 200 ming toy ko'tarildi jo'ralar pastdagi pastga qaravayda. Toy ko'tarildi. Tushdi toy. Pastga ayda traktor delni toyda ustiga taylama. Azimba aka bo'zdan 10 tana. Abdurashid bo'lib 1 tana. Kelam. Nurmat bo'lib 10 ta kelam. Asrol tog'i 1 taka. Soyib bo'ja 2 taka. To'yxonadan 25 ta qo'y 25 ta taka. Pastakilar. Uloqlarni pastga tayyorlaysan qo'y 200 ming deb. Bunisi toy. Abduvakil Kamaz 200 ming. Etak beshkapa Musulmon polvon 100 ming. Qing'irdan Tilmurod aka 200 ming. Erkin Rais shtob 100 ming. Millo 200 ming. Qapur Nospur Jurgutdan 200 ming. Alisher Milsa 200 ming. Otabek 100 ming. Numan aka 200 ming. Azimxon Eshonbo Ispanzadan 200 ming. Kamangarondan Mo'mindan 100 ming. Jo'rabekdan 100 ming. Guliston Zarib 100 ming. Haqnazar Qo'z 100 ming. Qo'qnazar. Jardepadan Otajon aka 200 ming. Qo'zdan Komildorlar 200 ming. Ispanzadan Alisher Fermer 100 ming. Vag'ashdan Nabaka 100 ming. 1 million ekan. Nabakaniki Vag'ashdan 1 million. Soyol Andak'tan 300 ming, Zayni Şipir 200 ming, Jalolxon Eshonbo Qashqadaryo 200 ming, Xo'jaydoq, Muhiddin Buxalter 100 ming, Beshkal Mishaka 100 ming, Guliston Toshbobo 100 ming, Mirzo Qishloq Ahmad Fermer 100 ming, Isoq Polvon 200 ming, Abdurayim Sariqtepa 200 ming, Aziz Sariqtepa 200 ming, Saypilla Polvon 100 ming, Anvar Revizor 100 ming, Ergash Kamazurovdan 200 ming, Qo'rg'onchadan Shonazar 100 ming. Gulistondan Umid degan yigit 100 ming qo'yib, ko'pkarisi bor ekan, uni ikkinchiga hammani ko'pkariga taklif qilyapti. Umurzo Raizdan 100 ming ajiya keldi, hayda. Malaberdagi oldidagi toy, ikkitasi qo'y 200 mingdan. Aydavol polvon. Aydavol.
o'ng qo'ldagi uloq ko'tarildi, haydaysan 200 minglik. Haydan eshon bo. Chop jora. Chop Ma'murxondan keling. Chop ek. O'sha qo'y 200 ming. Chop jora. Ma'murxon keling. Ma'murxon eshon bo. Ot kimniki? Shavkat Damas'ta otu bilan keldi 200 mingga. Ol. Qo'y 200 mingga shu ulog'am chop. Yakkalab kelasan, aylan turib kelasan. Abbas Hayda. Jorib tepadan otajon kereya 400 ming. Bir qo'y 200 mingga keldi. Begmat polvon keldi. Bir qo'y 200 mingga. Kamangarondan Orz Kamazda oti bilan keldi. Bir qo'y 200 mingga. Traktor uloqlatdi Sami, ayda. Uloqlatdi. Hayda, traktorda 2 qo'y 200 ming deb, hop pastga taylanglar otlar to'plab. Hayda. Hayda, pastga uloq ketdi qo'y 200 mingdan. Bergan qo'ng qo'lga qo'y 200 ming. To'g'ridagi uloq toy, sana vaqtdan burva. U otlarga mushat qilma. Da to'g'ridan ketin, ko'ra. Otlarga mushat qilmay, qara pastga. Furqat pastga ketdi qo'y 200 ming pastga, hayda. Bağaçtan Rozvoy Bağın oğlu Hüseyin'in nomidan 2 milyon bir toydu pulu geldi. Koy ketti, iki koy. Ulaş görünmeydi mi ulaş? Bilmedim mi? Yok, mesele keleydi de. Oradan ne getti lan? Urgut'tan Meroş Sport'ta nomidan 200 bin acıya geldi. Havziyatlar geliyor. Hayda. Tört ulaş, bir toy. Uçtası koy 200 bin ayda bol. Ayda. Bu yam koy 200 bin. Pastaki vloglaram koy 200 bin. Yak kelep kelesen. Ayda halol Absalomniki. Absalom polvon Kamangarondan. Qashqadaryodan Shahrisabzdan Mo'min akan oti bilan keldi. Ayda Paxri, ayda, ayda, ayda. Halol Paxri polvonniki. Bir toy 300 bin so'mga Paxri polvon keldi, halolik bo'lsa. Keloqa Paxri. Urgutdan Najmi Naski zavodi raisini oti bilan keldi. Paxri polvon bir toy 200 mingga halolik bo'lsin. Ko'rmisan? Ayda. Ayda. Kamangarondan Sirojxon Eshonbon nomlaridan 200 ming keldi. Ayda jora. Pastga uloyog'mi? Ana shu uloqlar kelgandan keyin qo'shtoy. Qo'shtoy bo'ladi yana. Ana shu uloqlar ham berga o'tdi. Uloqlar kelsin qo'shtoy.
Kıngırdan Sayfullah'ın namından 100.000 soma çekerle. Vakaçtan Mallaboğlu oğlu Tillo'nun namından 200.000 kelle hayda polvan. Ulak kötarılla haydaysan. Hazır koş toyu gene obat. Ana şulardan keyin toy, toy, toy. Yukarıya aydım Abdurrahim, pastan aydı, cöre pastan aydı. Al al. Al al anış polvanlıke. Az can polvan kelle. Kaşkadaryo'dan kulomakan atımınan kelle. Bir koy 200.000 ha. Koy bitti babay polvanlığına. Al al babay polvanlıke. Al al taşla eke. Ey babay polvanlığa hürmet kımaysalar ey. Ke polvanlığı. Az can ke. Azcan polvon kulamakan otun bilen bir koy ekkiz mi yüzeme kelle. Abdurrahim ot kimdi ki? Ha? İvot boğunu otun bilen Abdurrahim polvon kelle bir koy ekkiz mi ya? Old hayda! Ekki toy usta 300.000 ile ekki hakikatayla ulağdı. Hayda polvonlar. Ekki toy usta 300.000 sönden. Haydi Sami. Kör bana şelle tabu sekerak. Şekkan taraf gibi. Haydi ekki toy gitti. Koş toy. Koş toy 200.000 lan. Vakaştı'dan. Ali Boğun'u oğlu Mehmet Kullu Nami'den koş toy. Üstü 300.000 lan. Aytım, aytım, aytım. Cöreler, siler köplerin bir gün boşun binen kegen, köp joylarda, bana şuna kayın köp karlarda okulluk böyle yaptı. Boşunlarda akümülatörünü, balonunu, içine bir numalar koyulgen bosa koşalarda hopkete yaptı. Şu ihtiyat kılınlar özlerine, boşunlarıyla bir havar olup havar olup koyunlar. Aytıp bu muydu? Eskilerde kapı borku. Tağ bir bölüm olmaydı deydi. Şehir bir oğru. Ana şu üçün özlerine ihtiyat kılıyorlar. Vakaç'tan Mahmut Akan'ı oğlu Recep Akan'ı oğlu Mahmut'a 500.000 son koyup bir dua soru yaptı. Bir dua kılıyorlar. Şunu bana şu toyballardaki yakşı oğullar versin. Katta kopkar kılıp versin oblu akibar. Koşta üstü 300.000 aydaysan. Ey Sudoç. Andak Sudoç. Cönat da eline, cönat komil karı yapsan. Hayda polvanlar, koşta üstü 300.000 lan. Canlan, Hüsnü Sport'ta nominat 200.000 koyup 30. günü hem kopkarı hem kuraşkandan çakırı yaptı. Halalın boşun ayda. Ayda samandar. Ayda halal. Halal. Ştaptan samandar polvan. Poçvan'dan zayın iş burada atı binen bir to 300.000 ekelle. Halalın boşun. Kilaptı. Ayda polvan. Toy 300.000 ya. Zayn işbirde otuminen samandar polvan kelle. Baraka top. Toy kotarilgan, toy kotarilgan. Ola kayıla ola diyor hele. Aşar boğunu oğulları hayıttı namıdan 200.000 acekelle. Ol traktör tez mi tez mi tez mi toy kelopti. Asta asta asta.
Asta ey Bukhar. Sal kara kara. Toy kelaptı toy. Ol burakayla. Yak kelaptaylaysan. Çinvirge kesen dekor. Yak kelaptaylaysan. Geçere İsak halol İsak dike. İsak polvan. İsak polvan. Urgut'tan mamur canlı atımdan geldi. Bir toy 300 bin sömge. Halalın basın. Halal. İsak polvan. Urgut'tan mamur canlı atımdan geldi. Bir toy 300 binge. Ne oldu? Ekte tane 200 bin dedi. Ekte tane kulaktayla. Hayda ey kara. İki tane 200 binden. Hayda. Çok çok. İki tane 200 binden gitti. Arka götkez, arka gaman kara. İki tane üstü 200 binden gitti, iki tane. Hayda vol, hayda vol cerele. Huda küç kuvvet versin silerge. Camdan uslu domurla 30. günü ham köpkarıyla ham kurajlı toykıyla yaptı. Hammanı toyga itti. Hammaların toyga cöreler. Mirza Rahmat Reis Boğlu oğlu Hüseyin Kanuni hem toyga bugün. Ayda. Ayda polvan. Rifat ayda. Halol. Halol. Uzun kışlıktan. Rifat polvan. Bari palvanlı ne verası? Bir tek tane 200 bin sömge geldi. Bektemir. O Bektemir. Rifat palvan geldi. Ot kimdiki? Kıngırdan namaz bağını Yerikatay'ı mı lan geldi? Yerikatay. Bir tane 200 bin sömge geldi. Al olayım bizim. Erkatoy. Ol, traktör gol be bunu ulan. Traktör haydi ko. Ol be. Ol ile ol ile ulan da ol ile kanı. Pastaki ulan tane. Usta 200 bin sum. Bankara Sami, bana bu tarafka otlat toprağı yekte uluğa taylaysan uluğa kotarılı, taka 200 bin bendir tayla. Ekte uluğa tayla, hayda. Taka 200 binden kette, hayda ol polvan. Hayda cöre. Hayda cöre. Tana kele yaptı, tana dilşat. Halal, Dilşat Polvan'ınki halal. Ve kaçtıdan şöğretti atımdan kelle. Kul kışlağdan Dilşat Polvan. Bir tane 200 bin halal. Ol. Sen... Ot kimdiki? Şöhret ki? Şöhret de otu bilen kelli yakışım sen. Uçta dokuz. Al olin büsün. Baraka top. Ayda polvan. Baske iki teke üstü 200 binle nuluklar. Bagaj'dan Tursun Murat'ın namıdan bir toy, Hüseyin'in namıdan bir toy. Rustam Akan'ın namıdan bir toy geldi. Rozi Kulkasap'ın namıdan. Sarif Diyan'ın namıdan bir toy geldi. Hop gele ver şöyle hop gele ver ey barakat hop. Ayda polvan.
Ayda. Hop. Neş pul vereyim. Ha ha ha. Ayda. Ayda. İki ulog 200 bin taka. Taka 200 bin. Ayda isen. Ayda. Taka 200 binden. Ayda cöre. Ayda. Kaytar, kaytar, kaytar. Ayda isen. Sami, ötkez, ötkez, ulo. Ankara takan ol be. Uş takat aylaysan taka 200 bin nandı. Haydan görela. Ya bu ara. Uş taka ketti paske 200 bin nan. Hayda bol. Otladı dövlep taylaydı. Meroç Spor Turgut'tan 200 bin. Kamangaron'dan Sıroç konuşan bu 200 bin. Saypillaka Kıngır 100 bin. Sıroç 50 bin traktörçi. Vahop milyon 100 bin. Mamadalı Bağaçlı 500 bin. Tolup Hoca 300 bin. Aa. Comdan Hüseyin Domlu 200 bin. Amır Boğnoğlu Hayit Taka 200 bin. Şöhrat Vakaş'ta 200 bin. Muhtar Eke 100 bin. Recep Ali Hoca 100 bin. Kemangar ondan. Ayda. 5 de vlog. Taka 200 bin amması. 5 vlogam. Ayda vol. Hiç kim bir brodan kapı bu maslik gerek bugün. Malik Palvan, asta, asta. Urgut'tan Ergaş Kemaz'da 6 milyon, taka 200 bin ekelli Malik Palvan. Alo. Azcan Palvan, taka 200 bin. Şarsabzdan kulamak ene 6 milyon ekelli. Halim mi? Halim Polvan. Ke. Aman Kotan'dan Zafer Doğut'u milan kelle. Bir taka 200 bin ya. Ver eyle onu yan takasını pülle. Ana şu erkeken naykın otlarınla almıştır. Tüya 500 bin. Tüya 500 bin. Ana şu ulağlı erkek anlayken tüya. Tüya 500 bin burada. Samarkan İlon Soy'dan Savrake'nin amiden 100 bin somat yakelli. Ayda. Ana şu takalar kegenleyken tüye yarım milyon. Tüye. Tüye yarım milyon. Ana ulan ulan. Ayda uçuluk taka 200 binden duruptu. Ayda bol. Boykuşluk'tan Fosunlu nomiden 100 bin acekelli. Bagaç'tan Samira İsti nomiden 100 bin acekelli.
Haydaysan, hayda. Takka 200 min. Hayda bol uçuluğum takka 200 binen. Hayda polvon. Uçuluk takka 200 binen hayda. Ana şular kegenleykin tüya, tüya buladı. Poçuvondan çorap ekti nomiden. 100 bin sömatya kelli. Ana şu yiğit kebir dua verinler. Huda oğul versin, yakşı töyler kılıp versin. Amin. Hopla o aki var. Takalar kotarılı, takalar kotarılı ayda. Taka 300'da 200'den. Taka 200'den aydaysan. Ayda. Ayda. Hayda, halol. Xom polvon keldi. Taka 200'ga. Kechira. Hay barakat ol. O'zingni ulug' edi o'zing olgan ana. Taka 200 ot qirdiki. Mirzo qishloqdan o'tkir hojini oti bilan keldi xom polvon. Taka 200 mingga. Ay mankara cöreleri. Ya Nabi Polvan halal. Nabi Polvan kelle. Baboy Polvan. Urgut'tan komün reis de atımınan kelle. Bir tek 200 minge. Gel o kalın Nabi Polvan. Ulağ da alınla cörele. Urgut'tan komün reis de atımınan kelle Nabi Polvan. Sakin ben. Nabi Tava. Berke seninki iyiydi mi Berke? Berke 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 Ankara Berke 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 Çora kılakanı otu binen kelle 200 bin alalım bu sayıda. E ala ver solumda bugün solum bir adı konkur. Yenli mankara ekta polvon bu. Nabi polvon. Abdurrahim polvon. Bu ne baba yenli he mankara. Siler evet de alışında babayı böyle siler. Hayda. Hayda polvon. Hayda. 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 Alo Tayla. Tayla Şahboz, Tayla alol. Alol. Şahboz polvon kelle. Cöre. Cöre. Hayda. Bir tüya üstü yarım milyon de doğru ki Taylaysan. Koy 200 bin de bana bunlar dolu kop ket Taylaysan. Yakışır mısın? Kıdın? Muminavut soyu reis de otumunan kelle. 200 bin bir koyga. Yegile kemlu ataka hayda. Mulla Muhammed'in eli namiden bir tüye yarım milyon gitti. Nur tüye. Ek koşanık bu çekkeke kilem 200 bin. Koy 200 bin deysen. Hayda. Kulkuşlardan kotur fermer 100 bin sen.
Makara nozum berke. Öğ nozum. Öğ nozum. Kıngır da. Boy kışlardan kadar fermerdin nomine 100 bin sem kelle. Makara no. Hey. Hey avliya. Evet. Ya uyanmaysan be, masa kırıp çoğu bundan kura. Sarık tepadan Abdülkadir Domlan nomidan 200 bin. Kozici'den Şeral Akan nomidan 100 bin acak elli. Pastaki tüye 500 bin. Çap koldaki koy 200 bin. Böyle içtim. Tüya kotarıldı Jorala, tüya kotarıldı. Tüya, tüya gele yaptı, tüya yarım milyon. Tüya yarım milyon. Alo. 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 Alo Dilşat Polvan neki. Ulağdan. Dilşat Polvan, Vagaştı'dan Şöhrat'ta otumunan. Bir tüy, üç dokuz eken, bir tüye yarım milyon ekelle. Babit de ulak tayla eşirge koy 200 deyip. Tayla ulak eşirge ulak. Tayla göre koy 200 deyip tayla. Dilşat Polvan kelli şöhret tatımınan. Tüye yarım milyonla. Urgut'tan Mamat Kultakaş'ın nomiden 100 bin adıya kelli. Çıkıyla keyrok keyrok on kol çap kol. Ayday sen polvan. İki koy 200 bin sömden üstü. Ayda var. Ayda hayda hayda. Ay baraka top polvanlar. Ayda cöre. Ayda. Ayday sen. Haydi az can. Alo. Almos Polvan. Almos Polvan. Çakızmondan Sukrop fermerdi. Lez vasımdan bir koy 200 bin ekelle. Başka haydi ulak de. Ekte ulak tayla koy 200 bin de. Uçta. Uçta bağırla Polvan kelle. Kostan namazda otumdan 200 bin bir koyga. Barla polvan geldi kostanla mozda otumdan bir koy 200 bin ya. Hazır uçta koy 200 bin de peylaysa ulog de. Ola koyla. Hayda. Paska hayda görela. Paska karavaydan. Uç koy. Bölüp bölüp taşlap kete verin. Uç koy 200 binden ayda paska polvalla ulak gitti. Şularda hürmet kıyında, oşalarda hürmeti çıkın. Sana mı öp soydu içine türken bahçe. Çek çöre yukarı rakka, ey barakat o. Ayda koy 200 binden uç koy. Ayda isen uç koy 200'den.
Oy kutarıldı. Ravşan, Ravşan. Hayda cüre bereket ol. Halol. Ravşan polvon keldi Sariqtepa'dan. Gulistondan zarba kanot bilan keldi. Bir qo'y 200 ming so'mga. Haloling bo'lsin. Bog'ashdan oblayar ekan nomidan 100 ming so'm. Haloling bo'lsin baraka topga. Bir qo'y 200 ming so'm. Qo'ydi chekilyan be. Ol. Hayda, 2 qo'y 200 mingdan turibdi. Traktor sal olsam. Baytan on qo'yla kelgan nayda yerasan. Hayda. Hayda. İki koy 200 milyon durup da Katarlı koydu onu siyam. Haydaysan. Hayda. Hayda polvon. Halol. Gostan. Poneli kaçboğanı maşhur imperatörü bilen kelle. Maşhur. Bir koy 200 bin sönge kelle. Yorkun polvan. Yorkun polvan gecere. Bir koy 200 bin sönge. Ayda barakat ab. O verdi, verdi. Verdi. Burak da ol beraber. Kıngır'dan Norkul Samçısı'ndan 100 bin söm kelle. Komil Takaçı'nın namlarından 100 bin söm adıya kelle. İki yüz bin usta azımdın omidan hacı ekelle. Azızdın omidan. Usta azızdın omidan 200 bin hacı ekelle. Kaşkadaryo'dan Barno degen cöremizdın omlardan 200 bin hacı ekelle. Rahmatsızken. Haydi cöre otla topla paska. İki tane 200 binden depteyle. Bu yukarıdaki koy 200 bin hayda. Hayda cöre. Karanla polvolla tane 200 ketti tane. Yukarıdakisi koy 200. Hayda bol polvon hayda. Hayda polvon. Koydu uluğu paske gitti kara. Hayda polvon. Hayda. Koy kelyapti hayda. Chop jira chop chop jiralar chopinglar. Hayda jira. Ekalasi ham tana pastakilar bular mana bu uloq qo'y 200 ming so'm.
Cevet mi bu? Hayda tana kotarilla. Tananı bittes kotarilla hayda. Hayda polvon. Hayda. Hayda Furkat. Alo, Furkat polvon beşke badan. Bir tane 200 minge kelle. Furkat polvon kelle beşke badan. Bir tane 200 minge. İkinci tane hem kotarilli. Ot kimdeki Furkat? Tersak'dan Handan malumlu otu bilen kelle. Tana tala alanı cünikem keçire. Tana buradaki koy 200 min. Çırak'dan Oktem reis de otumdan. Bektaş polvon kelle. Koy bektan o cüre. Tananı bektan o. Traktör ol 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 Sami. O toxtama Sami traktör dom. Ha tana qolgan. Qanday o'zirmay bo'libdim ishda. Men ko'p kerga aytdim. Ko'p ker chiratuvdim. Tingirdan sho'rat fermer 200. O'lmas zargar 100. 300 tana keldi. Haydi ve böyle halal. Halal. Görebek polvan kelle. İspanya'dan İbrahim Hoca'nın otu binen. Bir tane 200 bin ya. Halal in basın. Hazır olsun. Görebek polvan kelle. İbrahim Hoca'nın otu binen. Bir tane 200 bin ya. Haydi. Uçta ulaktayla uç gülüm 200 bin lan de pasketayla bölüp bölüp taylanlar bir çöke taylama uç gülüm 200 bin lan Cörebek stayancık kamangarondan 100 bin sön Ayda uç gülüm 200 bin lan ayda Haydi Cora'la paske aydanla inle. Hay barakat okuyun. Kinginden asrollara istinamıdan 100 bin zöme çekelle. Haydi. Musurman haydi haydi Musurman. Haydi ol Cora'la haydi paske uluğlar diye. Hacık nispatta Rauf Akan namıdan 100 bin sömağa çekelle. Sarık Tepa'dan Abdümam'ın dokturduğu oğlu Nodörd'ü namıdan bir toy kelle. Hayda uç gülüm üstü 200 bin lan hayda pol valla hayda ol hayda pol val hayda barakat ol katta azamat katta azamat halal Halol, Azamat polvon kelle, Qo'lqishloqdan Zafar doti bilan, Amonqo'tandan Zafar doti bilan 1 kg 200 ming so'mga. Ayda, traktor ayda. Uloqing bormi traktor? Ekta uloq tayla kilam 200 dan deb. Ekta uloq tayla. Tayla ekta uloq. Hayda baraka top. Sanjar polvon keldi uzun qishloqdan. Turqun Doliyevni ishchandan oti bilan 1 kilam 200 ming so'mga keldi Sanjar polvon.
Mustang bilan kelle. Ha. Ana shu uloqlar kelgandan keyin 9 paqri polvon kelle. Halol. Ay otdi jilovini be, yuganni be. Ketib qolmasin. Bir qo'y 1 kilom 200 ming so'mga paqri polvon kelle. Otkimniki paqri? Anvar buxaltirdi oti bilan kelle. Ana shu uloqlar kelgandan keyin toy. Kelaversaniki halol. Bejulo kelyapsan halol. Halol. Halol saniki. Qashqadaryodan Bag'ashdan Rustam bo'ni oti bilan kelle. Samandar polvon 1 kilo 200 mingga. Samandar kevlo so'rim ignojira. Ol. Uloqlar doljara kelaqo. Ana shu uloq kelgandan keyin 9 Ana shu uloq ham 200 ming so'm. Ustiga 100 ming qo'shilib 300 ming so'm bo'ldi. Hayda bo. 300 ming so'm. Hayda jora hayda. 300 ming so'm. Ayda Ayda jora ko'tarildi gilam 300 ming so'm. Ayda Malik polvon keldi gilam 300 ming so'mga. G'ostambullar Rabbim bonotlari bilan keldi. G'ostambullar Rabbim bonotlari bilan keldi. Ana shu boradigan 9 Bittasi 9. Man qara, 9 ni bu tarafga taylaysan pastga. Ikkinchisi taka 200 ming so'm beqqa. Quyov joralarining nomidan 9. 11. Hayda, 11. Toy, tana, qo'y, echki kilam. Gaspilta uttuk doska, vaza, tefan, devede. Birinchisi toy jora toy. Hayda 11 ketdi. Ikkinchisi qo'y 200 ming so'm. Bu tarafga o'tkazib taylaysan qo'ydi. Hayda. 9 ketdi 9. Ikkinchisi taka 2. Quyov joralarining nomi Iftixor Usmon Mamadali, Avaz Shoh, Amon Ibrohim, Islom Yoqub, So'rob Hamdam Mali, Islom Odil, Sulaymon, Mustafa Dilshod, Farruh, Davron, Shohruh Abbos Orif, shularning nomidan o'tib qilmaysanmi bularni? 9 ketdi. Ayda joralar, birinchisi to'g'ridagi uloq 11 bo'ladi, ikkinchisi qo'y 200 ming. To'g'ridagi uloq 11, chap qo'ldagi uloq 1 qo'y 200 ming so'm. Hayda jora polvon. To'g'ridagi uloq 11, chap qo'lga qo'y. Taka 200 ming so'm. Komil taka. Qimlirdan Arol bo'n nomidan 100 ming so'm ajja keldi. 10 qo'ldagi uloq 11, chap qo'ldagisi taka 200 ming. Yaqin
Hayda polvon. 11 to'g'ridagi uloq o'ng qo'ldagi chap qo'ldagisi taka 200 ming so'm. Taka 200 ko'tarildi. Tushdi taka ham. Sambe, paska trakti taydayı ve şıkkayını uluğ taylaysan taka 200 milde, bu kere versin. Haydayı ve göre. Yaşıdan turulama aytaman. Ayda taka 200 bin kere yaptı. Ayda polvon. Toktama aytaman. Oğum bana bir kere taylaysan aytama hocam. Tayla değmen taylaysan taka 200 binli. Paska 11 üstü 100 bin. Bu taka 200 bin. Oluyla görele. Ot gelip kosa hazır ambani. Ne bakıladı? Kolundan keletik onu alıp çıksın. Hazır. Ne cere? İçeriden belli kılardı. Götürürüz. 11 doğrudaki ulog bu. Taka 200 bin ayda ol. Ayda mankaray. Traktör. Oy traktör sana. Hem bana şu adamla doluğa. Taka 200 bin de payla ulog. Ayda taşlaydı. Ayda. Ayda iki uluğ taka 200'den 11 üstü 100 bin. Kötarilli 11. 11 kötarilli. Cilavda, cilavda, cilavda. Şahboz cilavda. Halal, halal, halal. Ştaptan Şahboz polvan. Kuyav polvan. Rozukul kasapı. Reşit bağlantı minan, akola minan. 1900 bin ekelli barakatap. Ayda. Aka. Yaxshi bo'ladi. Ayda. Aha. Kuyov joraladi 911 ga keldi. Ol ulog'da. Ayda pastga aydaysan. Ana shu ulog' 3 km 200 mingdan aydaydi. 3 km 200 mingdan. Ayda. Yukarıya taka 200 bin, pastaki uluğam taka 200 bin. Uç gülüm, gülüm 200 bin gitti. Ayda. Ayda. Taşla ana şerge bitti uluğ taşla. Ayda. Uç gülüm 200 bin lan. Uç gülüm 200 bin. Bağaçtan Mula Kurban Reis Boğun Akaları Merhamet Boğun Namlardan 500 bin sömat yakelli. Ayda. Dor cöre dor. Apoçeş dor cöre. Ayda. Ayda baraka top. Bu.
kichkina azamat, Talgardan kichkina azamat, Kamangarondan qilich polvonni oti bilan keldi. Ushlab olasan. Gilam 200 ming so'mga keldi. Kichkina azamat. Qilich brigadir, qilich brigadir yo'q polvon. Majnun polvonni o'g'illari. Esperro. Esperro bilan keldi, hayda. Otan porroq da o'zali uchun chopon bo'lgan. Taka, bo'pti, taka boshlaydi. Hayda. Taka 200 ming ko'tarildi taka. Pastdagi gilem ham ko'tarildi jora. Gilem 200 ming, taka 200 ming. Ay tortib olasan. Ayda uchuloq. Pastdagi uloq gilem 200 ming. Munisi taka. Mana munisi ham taka 200 mingdan. Ayda. Ayda. Chop jora chop. Halol Toyirdiki. Toyir polvon keldi. Chag'izmondan agasi Asad magazin jinoyati bilan keldi. Quyqishloqdan taka 200 mingga Toyir polvon keldi. Eshitilyotibdi mana bu. Hech nima. Buni qo'ymanglar. Traktor ayda jora traktorda aydab kebeqqa. Halol. Xon polvon keldi. Bekmi? Bek polvon keldi. Gilam 200 mingga. G'ustan Rahmon ojini oti bilan keldi. Bek polvon gilam 200 mingga. Toyir polvon edi. Toyir polvon. Toyir polvon. Traktorda ayda jora. Qo'rg'onchadan sohib polvon keldi. Ot kimniki? Gilem 200 mingga. Kim? Qaratepadan Adal Mirais oti bilan keldi. Haydang Eshonbo. Alo. Rustam Mamurxon Eshonbo ham keldi. Mamurxon ot kimniki? Qirg'izistondan Botirxon Eshonbo otlari. Olib beringlar takalat.
Xudo rahmatli Abdalmir Aystotlar bilan keldi. Soqib bo'lgan. Ma, o'jira. Bittasini bu tarafga taylaysan, bir toy 300 ming deb. Arasini 50 metr ochib taylaysan, bir qo'y 200 ming deb. Hayda, bir toy 300 ming. O'nga tashlaysan, bir toy 300 ming deb. O'ng tomonga aytaysan, bir toy 300 ming. O'tkazib chapga bitta uloq tashlaysan, bir qo'y 200 ming deb. Voy naftga. Toy Zarifni nomida. Bitta mineral sot yaring. Qirg'izistondan. Mamat Murod Boyning imperiyasi bilan Emir Pilusi bilan ekan. Eshonbo Ma'murxon Eshonbo taylatlar qo'stan. Halol. Ay baraka toping. Ben afk etti. Bitte mineral sot yaring. Da to bekti bırakko. Bir kamerini çeydi. Mağa bin. Hayda. Toy 300 ming so'm. To'g'ridagi toy 300 ming so'm. Oting. Chap qo'lga taylaysan. Qo'y 200 ming so'm. Manga bilmay oldi. Amo! Amo! Fanta chambol fanta. Ha, choradu. Giroq yetikda o'tadinga. Amo! Toy 300 ming so'm zaribdi nomidan. Haq g'ostan, haq nazar degan yigit chortakka so'rayaptilar sizni. Azmaka so'rayapti. O'ng qo'ldagi. Voy, yaqta partoy. Toy 300, to'g'ri, chap qo'ldagi. Qo'y 200 ming so'm ayda bo'ljira. Ayda polvon. O'ng qo'ldagi uloq toy, chap qo'ldagi uloq qo'y 200 mingdan. Sal jo'rala, salgina o'ng qo'l, chap qo'l jo'ralarini toy ko'tarildi. Toy ko'tarildi jo'rala. Qo'y 200 ming kelyapti. Qo'y 200 ming kelyapti ayda. Ayda. Qo'y 200 ming kelyapti. Juravdo. Pastdagi toy 300 ming so'm. Bu qo'y 200 ming so'm. Ha, bo'g'ri demak. Toy ko'tarildi jo'ra, toy ko'tarildi. Qoching, qoching, qoching jo'ralar. Qoching. Tayla jo'ra, tayla, tayla halol. Tayla halolar, sariq qo'yladiki halol. Kel mehmon jo'ra. Kelakdan Diyor polvon. O'ktam raisni oti bilan bir qo'y 200 mingga keldi. Aloling bo'lsin polvon. Cheki qo'ydi, chekini olinglar, olinglar. O'ziga ekan qaranglar.
Memurlar toy kötarıl. Traktör ulağda. Yollaç yerine yollaç. Yollaç. Halol. Halol Absalom polvonniki. Absalom polvon keldi toyga. Qashqadaryo shahrida bizdan bu ming kanasta otlar bilan keldi. Bir toy 300 ming so'mga haloling bo'lsin. Ol. Alayla, ulog'da alayla. Alayla. Mo'min akani oti bilan keldi Qashqadaryodan. Mo'min kamazdi, Absalom polvon kamangarondan. Bangara. To'tta qo'y, usti 200 dan ay. Qo'y 200 ming so'm. To'tta uloqda ayla jora. Uloq ketdi polvonlar, 4 uloq, 4 qo'y 200 mingdan. Ana shu qo'yla kelgandan keyin 11, 11. Aydan 4 qo'y usti 200 mingdan. Ana shuna uloqlar kelgandan keyin 11, 11. Keyin otlaringni almashtir. Qaysi tomonroq oting? Manga, aka. Ana shu uloqlar kelgandan keyin 11. Ayda Azamat. Bo'shatinglar jora. Halol. Azamat polvon. Bir qo'y 200 ming so'mga. Soyg'ostdan. Yazdan Hocbanı atımından kelle. Haydi. Yazdan Hocbanı atlarımından kelle Azamat Polvan. Bir koy 200 bin sömge. Tilla kuş. İspanzadan İbrahim Hoca'nın nomlardan 100 bin sömacak elle. Ming buloqdan İlyos Polvon. Tepaga çıkayken çap kol tarafka. Bitta polvonning ayog'i qanday qaltishibdimi? Bir qarang jora. Ming buloqdan İlyos. Şu tepaga çap kol tarafka çıkın. Bir kişinin ayağı kaltışıyıptı. Bir karab koyun duktırakansız. Ay baraka topin cüre. Ayda polvon. Ayda. Şahboz ayda. Halol. Halol. Jomboydan Şahboz polvon. Bir koyuk. 200 ming so'mga. Jomboydan Shahboz polvon. Shahboz ot kimniki? Bir qo'y 200 ming so'mga Shahboz polvon keldi Jomboydan. Egasi kelar otimdan aytdi. Hayda barakat ol. Hayda pastaki uloqlar kelgandan keyin ikki uloq 11 bo'ladi. 11.
Katta Beşkapı'dan Şavkat Reis de atımdan geldi. Şahbaz Palvan John Boy'dan koy 200 bin sümme. Katta Beşkapı'dan Şavkat Reis de atımdan geldi. Şahbaz Palvan John Boy'dan koy 200 bin ya. Bekor bu uluğ berke sana hak veremez. Uluğ bekor tekme. Tekme. 100 bin sen be. Hayırlı bu. Kim mi? Sarık tepada İbrahim Akın otimle kelle. 100 bin sen be. Polo onu ten. Tekme uluğ kay. Murat Kul polo on kelle. Al uluğ de. Ayda kele yaptı konaydılla. Ulan tayla. Koç, otur otur hemen göre traktör düstekiler. Hazır 11. Ali Boğanoğlu Gayrettin Omidan 11. Aslı Boğanoğlu. Bir toy, bir tane koy, teke, kirem, gaz pilte, tefal, hüttük doska, soğat adı yol, usta 200 bin sum. Haydi haydi be, Sami haydi be, 11 toy, tayla pas kettim. Mankara, keyin yanıdan, hal alana şunu ki. Hal al. Yanıdan, Mankara hey, traktör, yanıdan öt kazıp, koy 200 bin sum de tayla, kilem 200 bin de tayla, kilem 200 bin. Ke, kalı polvan. Kırgızistan'dan, onun hocun drakonumdan polvan ismin. Saydırla polvan geldi. Gelem 200 binle verinler. Ay maladez. Kuda umurunu versin cera. Verinler. Tez bölünle yazıp koyun öyle şimdi. Tekilem oldu bir. Hayda. 11 gitti. 11. Yetak Beşkapı'dan Mansur Akan'ın omidan 100 bin geldi. Olu koyla. Olu bir koyla. Bire 200 bin. 11. Hayda cöre barakat ap. Amin. Bundan hem katta polvan bugün. Bana şunu bulan teske vereceğim. Haydan polvan. Murat Kul polvan. Toy çüştü. Yukarıdakisi gelen 200 bin. Yukarı aydaptayla. Ay barakat abcara. Ha, ustakisi gelemek 100, pastakisi 11. Asta, asta, asta. Gelem kotarılla. Gelemek 100 bin kotarılla, 11 am kotarılla. 11 am kotarılla. Koyunla. Hayda cöre Malik. Malik Polvan kilem 200 bin kelle. Hayda. Hayda. Almos Polvan kelle. Algar'dan rapı bukaltırdı otumuna Malik kelle kilem 200 bin. Almos Polvan kelle. Lezva minan. Umberge. Traktör aydap kecura. Traktör aydap ke. Ay kilometre.
Ulog'dan nima olib ketdi o'zi? Suhrobdi lezvasi bilan keldi kilami 11-200 mingga almos polvon traktor hayda. Ay jara janjol, manqara janjol, panjol qilmagin ey. Pastdagilar. Erkin. Chiroyli rangdan semizgina. Hayla. Keladi, yo. Tutganda 5-6 o'xsha. Keraqo uloqlarda, hayda polvonlar, hayda. Uloqlarni oling. Boraka. 3ta kilim 200 ming deb taylaysan, 4ta uloq bo'ladi hayda. Oloqa. Hozir, hozir. Hayda. Ana shu ham kilim 200 ming o'shandan tushgan uloqam. Hayda, hayda. Kilim 200 mingdan 3ta uloq taylar. Bo'murod polvonniki halol. Esalamon kechir, esalamon ke qo'y. Bular ka, xudo. Bo'murod polvon kelyaptilar. Ha, keling. O'zi esalamon kesa bo'lla. Alamon ku bular, Bo'murodga uloq beradimi? Ayda polvon, kilam 200 ming ana shu ham. Haydaysan. Yak kelab haydaysan. Qara qara. Qara qobi. Tashla. Hayda. Tashla. Tushdimi? Qo'l ketmaydi. Halol inomniki. Inom polvon. Halol. 200 minga keldi 5 kapadan. Gel. Yarim yo'lga bor tushirib qo'ydilar bu kishi. Inom kechira. Halol. Kelam 200 minga yorqin polvon keldi. Kelo. 4 golli asla kalot bilan keldi inom. Ravotdan İskandar Domirlon oti bilan keldi yorqin. Kilam 200 ming hammasi. Chora. Ot. Yorqinni nomida Zaribon nomlardan 100 ming so'm ajra keldi. Yozinglar Zaribon nomidan. Temur. Haydaysan. Olsun. Oğlunga tohta ot. Nimasin olsun. Hazır. Traktör. Ola kesin ola paske uloq bor jaralar. Haydab kele. Nimada? Hayda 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 halol tayla halol bo'ldi saniki halol kera qo'jaron busurmon kera qo ol uloqdi hayda anglan jaralar kes busurmon kes busurmon uloqqa tegma jara uloqqa tegma ey man qara busurmon polvon keldi sariq tepadan kimni oti qingirdan jamsmay uchun oti bilan 1 kilo 200 ming so'mga beringlar Halol, ana shuniki ham halol, ke halol jura. Uloqlarni olinglar ham tez. Musulmonnikini beringlar, 200 ming kilam. Ana bemon polvon keldi. Uloqqa. Begmurod polvon keldi. 1 kilam 200 mingga to'xta, to'xta, to'xta sani. Sal, endi nima? Manqara kela. Kela qo Begmurod. Ha.
ekta ta uloqda aylaysan. Ikki qizil tuya usti 200 mingdan deb. Aydaysan. Uravoy jardan erkin fermer doti bilan keldi. Begmurod polvon. Tezmi, tezmi, tez bola qo'y. Qarab polvonlarni beli savudi. Ikki qizil tuya usti 200 mingdan ayda ikkita uloqda aylab ketdi. Besaroq Begmurod otdi. Hayda Sami o'zi ana shu traktorni olib boradiganning nomidan, traktorchining nomidan, qizil tuya usti 200 mingdan. Hayda! Ayda, ikki qizil tuya usti 200 mingdan ayda bol. Nimada? Ha, Qirg'izistondan Odiljon Hojin nomidan 100 ming haja keldi. Rahmat sizlarga. Ana shunday xizmat qilsin bular. Ana shu qizil tuya, ikki tuya, usti 200 mingdan kelgandan keyin Ravshanning nomidan vaqtdan 11 bo'ladi. 11 tarkibi ikki toy, ikki tana. Jo'ra mana shu Aslan Qozmoq 100 ming qo'yib bir duo so'rayapti. Bir duo qilinglar, o'g'il bersin, ko'p qarin to'y qilib bersin. Obna kibar. Kim? Hayda, qizil tuya 200 mingdan ko'tarilib kelyapti. Hayda. Hayda, musurmon hayda. Hayda, halol. Musurmon polvon, etak besh kapadan bir qizil tuya 200 mingga halollab keldi. Musurmon polvon keldi. Uloqda Sami, kechira. Ay barakatop. Hayda uloqda, uloqda. Etak besh kapadan Xudo rahmatli usta Baron Bono oti bilan keldi. Shavkat Milsan oti bilan 100 mingga kelibdi. Manqara. Hozir Ravshanni 11-ini ekka bitta uloqa qizil tuya mana bu tarafga o'tkazib oxiriga taylaysan. 11 ketdi 11 ayda. Ayda 11 bu tarafga qarab taylaysan Sami. Ayda 11 ketdi. Tarkibi 2 toy 2 tane 2 koy 2 taka 2 gilam üstü 500 ming. Ayda polvon. Mana. 11 ketdi 11 11. O'ng qo'ldagi uloq qizil tuya 200 ming. Aslam Qozmoq yana 200 ming qo'yib bir duo so'rayapti. Bo'yni ham duo berdilaring. Bir duo qilinglar. Bir o'g'il bersin, to'y qilsin. Amin. Oplo akbar. Alim Bono oğlu Rustam'ın nomidan 300 ming so'm keldi. Ayda, ayda bobo ayda. Ayda. 11 ana shu uloq. Qizil tuya Asan Polvon Kamangarondan
Hasan Polvon bir kızıl tüyo 200 binge geldi. Kimin otu? Kamangarondan Zoyr'da otu mu lan geldi? Traktör yukarıga hayda yukarıga. 1 gram 200 bin deyip yukarıga tayla cüre. Bastakisi 11 11. Vagaçlı'dan Ravşanlı'nın omudan. Ana şu ulaklar ki genleykin tüya. Tüya 500 burada. Hayda vol pol vol. Tayla bitti ulak gilem deyip. Tayla bitti ulak. Gilem 200 bin deyip tayla. Bastaki 11. Hayda 11 kotarıldı jorala 11. Gelen 200 bin hem kotarıldı hayda. Giyas hayda. Halal halal giyas tike halal. Giyas polvan kelle. Gelen 200 bin giyas polvan kelle. Rostan boru bonu otu binen kelle. 11 kele yaptı ayda. Ayda polvon ayda. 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 Tayla halo. Halo. Yok kolik ayla. Halo. Almaz tiki halo. Almaz tiki halo. Soygoz tiki. Soygoz'dan tek mevlak koy. Tek mevlak yapsan ha. Hayda. Soygöz'den Yazzon Hocbonu Ölmez Bonu otları bilen Almaz Polvon 1-11 500 bin ekelli. Halal ünbüsün. Ekki to, ekki tane, ekki koy, ekki take, ekki giren 500 bin. Verin be. Al ulağda. Gel ulağda alıyla. Hayda. Hani vay. Hayda hayda hey, oraya ektenini gelin diyem oraya. Ulağı da ke. Otlarını almıştır. Hazır tüye 500 bin birinci ulağ. İkincisi gelin 200 bin böyledi. Hayda. Vagaçlı'dan Akmanlı namıdan bir tüye koyulgan. Bir dua kılınlar. Hudayim taloşyan esalama yetik kesuna. Hammamız bilen bir geyirsin. Hopla kibar. Hayda. Hayda. Tüye 500 bin sum. İkincisi kilem 200 bin sum. Hayda. Hayda sana. Haydanlar. Hayda tüya gitti. Tüya. Nor tüya. 500 bin sum üstü. Hayda cöre. Basket tüye gitti. Tüye 500 bin sum. İkincisi gilem 200 bin sum. Yeah.
Köydeki sınavda ne var? Ha. Üstü geçti, üstte kim? Bilmiyorum. Evet, aslında çok iyi. Yukarıdan sınavlar istiyor. Tepara katayla göre 10 koldaki uluk tüye 500 bin sum. Valla bu çap koldaki 8 kilom 200 bin sum. Dayla la şek katayla. Hayda göre hayda. Çap koldaki uluğ gülemek 200 bin sum. Hayda şekil. İlk kötere bol. Buyan buyan hali toy buladı, ot buladı. 200 bin kilom kotarildi. Hayda hayda hayda. Halal. Halal. Bulungur, Fazıl Yıldaş'tan, Sıraç Konuşanbo, Batır Konuşanbo'nun otları bilen, Vaske bilen, bir kilom 200 bin ekelle, alanınız basın. Bereket bu, yakışır mısın şu anda? Gilem de verin 200 bin, ha? Ye. Kaman karanlığın manlop kamazda atımından rahmetli. Sıraç konuşan bak yerle. Traktör. Hayda işte. Bobit'te gilemek 200 bin detayla. Bobit'te gilemek 200 bin de hayda yüve. Hayda Sami, Sami paska hayda. Ömrüm kotarını tohta cörenle. Kotarıldı 11 kere yaptı kara. 11, 11. E tüya 500 bin. Tüya 500 bin. İpke kesen bekar. O çile. Ben kara böldü mü? O çile bedenle. O çile cöre. Kara kamerı. Hayda traktör, traktör hayda. Otla bir kötü gitti. Sami! Beş orak kaydı otla ötüp gitti. Otla geldi bir kere olacak. Onlar o kaydı. Onu bor. Paske ekki gilem 200 binden deptayla hayda. Ekte ulaktayla. Gilem 200 binden gitti hayda muzurman. Paske gitti. Yukarıdaki tüye yarım milyon. Hayda o. Paske 2 kilim 200 bin ankette. Tüya, tüya yarım milyon. Yak gel aptayla zancara. Tüye 500 bin. Bağaçtan Gafur Malum oğlu Begzot Dinomi'den 300 bin zemkelle. Ha kere versin tos falan keladı.
Ayda polvon gilam 200 ming kelyapti ayda. Xom polvon. Halol xom polvonniki. Uloqni olinglar. Ol uloqni. Xom polvon keldi. Gilam 200 mingga. Qingirdan Ashrol raisda oti bilan keldi. Bekor chiralar, bekor, bekor qo'yinglar. Trosti ham yeshuvo, chilvirdi ham yeshuvo, qo'ymaykansizlar baraka. Baraka topinglar. Bo'lle, bo'lle hammasi bekor haydaydi. Hayda uloq taylaydi bo'llakda. Hayda. Bar. Barla. Qo'yinglar. Men bitta uloq uchun somena bo'zib yuraman. Hayda. Hayda. Trosti yarim soat bo'ldi kelib aytgan ekan. Chilvirdi. Sani qo'lingdan chiqyapti. Sani uzoqda. Tozam. Otga. Tuyani qaytdan tashlaydi. Kimni? Asrolar isti bayisi bilan tayladi. Hayda traktor. Shuncha chiroyli bo'yin bo'layapti. Shu bitta ektagan noinsoblik qilasanda. Soyg'ostan olmasa kan nomida 200 ming keldi. Olay otingni ol. Nima? Ribat haydanglar. Kelam, yo'q, hozir buni taylaydi. Kelam 100 ming. Kelam 200 ming. Tushganlar toyir, ayro, uloq qo'lma qo'l ketyapti. Ol. Ol buni ola, olib be. Toyir berke. Toyir berke. Berke. Ber 200 ming. Yashog'ochda Umid ma'lumni oti bilan keldi Toyir polvon. Ot. Hayda man qara ey. Ola qo'ydi. Hayda. Man qara ey traktorda hayda. Tuya 500 ming deb tayla pastga. Hayda. Odam ustiga hayda man. Hayda. Tuya 500 ming pastga hayda. Azjon ayda, ayda azjon. Halol azjonniki. Chopma halol bo'lgan uloqni chopma. Azjonniki halol. Anana berga toyga. Bechilov kelyapti. Ayda. Otni ne chilovni qo'ydilar elsasini. Ke azjon. Görüp tepadan otucun kariyan ot bilan keldi azjon. Gaz jon kerak. Abolla. Qoch. Kim kesi 100 ming kerak. Ol azjon. Azjon polvon keldi Jo'rabek Karayan oti bilan. Pastga uloq ketgan. Tuya 500 ming so'm. Ekoyingam ke. Eko. Ber 100 mingdan. 100 mingdan ber ekolasiga. Xo'jaydog'dan Muhammad Polvon. Shahriyorda oti bilan keldi.
Vay odada Amirdin Polvon. İbrahim Akan'ı atımdan gel. Abaraka tabii ki. Traktör. Çap kolge karabba bitti. Gülem 100 bin deptayla. Gülem 100 bin deptayla traktör. 200 bin. Gülem 200 bin. Bombat bet. Bombat bet. Oy traktör ayda yukarı rakka. Bitti ulaktayla gülem 100-200 bin dep. Bomrod 200 bin so'mga keldi Bog'ashdan Bomrod. Qaytar Bomrod bu xabar bu bala chaqqan bu. Qaytar jora bala chaqqa. Qaytar jora qaytar Bomrod. A mehmonga bir qaranglar mehmonga. Alo. Bektemir'di yangın otu bilen. Halol ana şuniki. Halol, halol teyme. Teyme lok koyman kura. Hay sen gaitle yaptı. Teyme diyor. Teyme diyor mu? Manlop kamazda otu bilen kelle sıraç konuşun bu. Koy. Ha kele versin. Kele versin. Böyle gülüm. 200 bin kelle sıraç kon. Rahmat sana göre. Baraka top. Sıraç konuşun bu kelle manlop kamazda otu bilen gülüm 200 bin. Kale. Hey. Ulağın bu mu yok mu? Ulağ da hop ama. Çöreler silahı ediyoruz. Numanın yanına koyma taylama. Ak, bana bir sonra kataylı çünkü çoğu var. Adam kim biledi onu tüyes kayıtıyor. Hey, çortakta açıyor çörele. O otlik, aç. Aç çortakta. Ana şu ot, tüyar. Alo. Halol, Absalom Polvon Kamangarondan. Mumin Kamazda otu bilen tüye 500 binini halollab kelle halolin bizim. Baraka top göre. Hocaydı otan usta sonazarda 100 bin sem kelle. Ha, hazır. Ol trakte disemeye bir soru ol sal. Dilen 200 bin bu kelmos. Tayla böldü sani kemal ol. Al ulağla denle. Hocam aileden almaz polvan kelle. Gilem 200 bin ya. Otasını yenge atı bilen kelle almaz polvon. Hocam ayıldan. Göre. Oy ben kara. Oh. Traktör. Saksan da bölük yapırım. Oy toktap dur. Ankara. Hazır olup aradık on ulağın. Birincisi başa çoyga toy 300 bin sum. İkincisi bana bir kod kazıp kilemek 200 bin depteyle. Hayda. Ver. Gülen 200 bin. Hayda. Toy 300 bin ketti.
Kilam 200 bin. Çumçuğlukka. Açıl domullu 12 günün çiçesle günü. 13. günü töyge aman çakır yaptı. Kop kürülük 14'ke çöpüledi. Ana şu uluğlar kegenleyken 11 böledi. Toy 300 bin sum. Bektekisi kilem 200 bin sum. Bopta. Haydi cere Bektemir. On koldaki doğrudaki uluğ toy 300. Munisi kilem 200. Azim Arkan ne varası Muhittin Obi'den 200 bin şam edecek elle. Muhit Bekkep'te dua verinler. Hüngeyen Kuda oğul versin, töy kılıp versin. Hopla kibar. Hala lan şu meymanlıke. Memon polvonniki halol. Tegme uloqqani bora ber pastga. O, egilma. Chelakdan Diyor polvon. O'ktam rais totimdan 1 kilom 200 mingga keldi. Ay, tegme ey man qara. Bularni chilveri yo'q bechoralarda. Bularni chilveri yo'q. Bu o'zimizni maymunlar chilveri. Hayda. Namaz geliyor. Bıptı. Bir kilom 200 bin ekeli. Haydi. Şöreler kim Meksiyen'i kaltini yok otken bosa bana gelip çortaktan mağruptan oladı. Meksiyen'i kalti ekte kalın. Bir kilom 200 binden babur olak teyle şakka. Haydi. Şakka teyle. Hayda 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 hey otladı. Hayda. Hayda cüra. Kilom 200 bin sum ketti. Olun içini yap, tokma. Paska. Tüya 500 bin. Ya ha tüya keken. O toy 300 bin sum. Toy 300 bin sum. Huzur. Toy 300 bin sum pasta kuluk. Kilom 200 bin sum. Yo yo. Ya
Toy ko'tarildi, toy ko'tarildi. Ha. Kelopdi, kelopdi, ko'rapman. Traktor to'sami. Pastga kelam 200 ming so'm, bu toy 300 ming so'm. Gelemek 200 kere yaptı, gelemek 200. Toy uçuz, bekle on kolga. Alo. Gecere. Keman Geran'dan Cörebek Damasçı'nı otumdan kelli. Штаптан Sunnat Polvon Nasim Rais Bon nevarasi. Sunnatilla Polvon. Bir kilom 200 mingga. Men aytgandi, bos bitta bosib qo'y bo'ldi. O'zi uzunchi ortiqcha. Bitta ikkinchisi. Ikkita uloqqa 2 kilom 200 ming deb pastga tayraysan, uloqni olib tezmi? 2 kilom 200 ming, hayda tez nima sami? Hayda. 2 kilom 200 ming oxiriga. Hayda pastga uloq ketdi. A musulmon hayda. Toy hayda. 10 qo'lga toy 300 ming edi. Toy 500 ming bo'ldi hayda bo'yinni. Ana hayda va toy 500 ming. Ipga kelsang bekor, troska kelsang bekor. Bek Temir bo'ladi kelamin hozir. Ber hozir kelay. Pas. Voy qishloqdan usta Ismoil 500 ming qo'yib bir duo so'rabdi. Bir duo qilinglar, o'g'il bersa Xudo ko'pkarlik to'y qilib beray ekan. O'g'il bersa ham, qiz bersa ham qilib bersin. Oblo Akbar. Toy 500 ming, toy 500 ming ayda, pastga kelam 200 ming. Ayda boboy, ayda boboy, ayda. Toyuna kesin boboy kesin bittinle. Halol, tayla halol, Abdurrahim Polvonniki halol. Toy 500 ming. Tojik Nisbotdan Qiyos Bankerning nomidan 150 ming so'm keldi. Akura bilan toy 500 mingga keldi. Alo. Ber. Chekini ber. 500 ming pulni ham ber. Alo. Musurmon Komil dollarda oti bilan keldi. Nozim Polvon 1 kilom 200 mingga. 500 ming toyga keldi. Traktor kevlogdi. Hozir 11 bo'ladi.
bunun. Komil açın altı binden kendin açın. Bir kilometre 200 bin veriyle. Dekte bir bin emkin emiyorum. Bana bunu koyduk o zaman burada. Altı. Hayda. Gülemeyin o hayla. Ağladı bile. Ana şu ulan 200 bin. 200 bin ana şu ulan kim hap kese. Katta ulan ben mankara. Katta ulan. 11'de, 11 köreler pas kekete yaptı. Hazır Hacı Boğa okulları Hakim Eka, Bahtiyar Eka'ların nomiden. Bir toy, bir koy, bir teke, bir gilem, hadi yol. Uttuk doske, uttuk, tefal. Termos, gaz plita, elektrik peçke, 11. 200 bin keçere. Gelin yaşam bu, gelin yaşam bu. Haa, toktap duruyorlar. Gelin yaşam bu. Bulun buradan, sıraç konuşan bu. Manop kemazda atı mı? Manop kemazda atı mı lan? Bir kilem 200 bin yekelle. Ağzı sakandırın. Ver. 100 bin veriyor mu lan? Ağzı. Bu, ver. Kim mi? Hocay doğdan. Usta sana da atı mı lan kelle? Şer bu apolva. Oy mankara koyun koy degen lakin koy degen ne? Koç. Mankara. 11 deyip taşla. Hakim mi lan bak gördün onudan. Ana şu hakim yapırdı o belasılar. Gelesi il bir okul versin ha. Şerge bana şu lakin köpkarlı toy kılıp versin. O minabla akibar. 11. İkinci yolu aldım Ankara, bir kod kesip gülem 100 bin, 200 bin de böyle. Haydi et. Açay, paske 11 gitti. 11. Bana şu 11'de koygan Bahtiyar bilen hakimge kudon devara versin. Bana şu devaralarını kelasi ilge bana şu elge bir katta köpkede kılıp versin. Bir konuşup kuraşam kılıp doğu kılıklar. Amin Allahu Akbar. Kerrok çörele kerrok kerrok çörele. On kol çap kol ey iltimos yenli baraka topinler. 11 yukarıdakisi 200 bin sum. 200 bin sum yukarıdaki ulok. Onisi 11. İki yüz binlik kotarılı. Traktör eşir götür. Eşir götür traktör. On bir kotarılı. On bir kotarılı ayda cura. İki yüz binlik. Ayda cura alo. Şöyle atın. Şerzat Polvan kelle. İki yüz bin ya. Alo lan şunu ki ya. Kim bu sürmanını ki ya alo. Boşat cura boşat kele yaptı. Çap çara 11 çüştü çapasan elde. Gel Müslüman.
İlonsoy'dan tabaka fermanı egesine otuyken şöyle sen ki sabredin ki ştoptan sultana kan otmenen geldi 200 bin ya Şerzot Algar'dan 11 ana o doğrudaki Kobalt tepeden kay pas kaykan 538 uvaz olinglar jöre boynan kasallı olup getarkanlar olinglar jöre tezlaştırıylar iltimos sırarda oluko Kankara paska olup boru bitti 200 binli depteyle paska olup o 200 binli de paska tayla. Bombe. Hayda. Paska 200 binli kulak gitti. Bunu su bombe. Hayda polvon. Nobat bilan taylab taylab ayda paske 200 mingli kuloq ketdi. To'g'ridagi kuloq 11. Paske 200 binli kulak bomber. Hayda paske 200 binli kulak, berdeki kulak 11. Umber kotarıldı. Umber kotarıldı. Hayda. Halol. Halol Absalom polvonniki. Haloling bo'lsin. Kamangaronlan Absalom polvon. 11 ga. Qashqadaryo Sharsabizdan Mo'min aka noti bilan keldi. Haloling bo'lsin, baraka top. 11. Yara kocara traktör ulağda. Bektemir, ver on birdi kokosunu. Ot arkada otu olasan. Al kemanger onunla. Mumine kele otu minan kelle. On birge. Paske küzlü kulak kolle. Ankara,
bir toy 200 ming deb to'g'riga taylaysan, 200 ming deb yoqqa taylaysan. Hayda! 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 Halolanish polvonniki. Hayda, sali hayda. Pastga toy 200 ming. Tengma jora, tengma, tengma jora jon, tengma, ey baraka top. Tengma. Qayroqldan aslakanni dollar oti bilan kelibdi. Polvon kelolmaydimi? Ha, besaroq kelsin. Pastga, birinchi pastga toy 300 ming deysan, chap qo'lga 200 ming deb taylaysan. Teganadan shobitdim polvon keldi. Qayroqldan aslakan dollar bilan kelibdi. Qachon bizadan ketadi bu dollar? Hayda baraka top. Hayda pastga toy. Birinchi ulug'un qo'ldagi toy, ikkinchisi 200 ming so'm. Kenja, shu qo'lingdan kelish qilib ketaver. Hayda! Toy 300 ming so'm. Chap qo'ldagi uloq 200 ming so'm. Abdusalom ishesa, polvon nozik polvon. Aysha 6 ming. Ana shu toy Hamdamni nevarasi Asadbekni nomidan bir toy 300 ming so'm. O'ng qo'ldagi uloq toy, to'g'ridagi bexta kishi 200 ming so'm. Ey manqaralar, qo'y manqaralar. Olmay. Toy qilibdi. Toy ko'tarildi. Toy ko'tarildi. Jo'ralar keyroq ey. Keyroq baraka topinglar. Boshlanadi. Munisa bexta kishi toy. O'ng tomondagi toy 1800 ming. Keyroq jaralar, keyroq, keyroq endi. Keyroq jaralar. 200 minglik uloq kelyapti. Hayda, hayda Furqat, Tottuva, qara, nima, Komil, qara, kimniki hisob? Tayla Furqatniki halol, Urgutdan Bo'ri Boboyev toti bilan keldi. Jaguar laqabli oti bilan Furqat polvon keldi. Xayrli rais te Zafarda oti bilan Halim polvon keldi. Bir toy 300 ming so'mga. Furqat 200 mingingni. Halim toyda aka, traktor ayda. Ol Halim, kep Furqat 200 mingingni ol aka, kep. Ol ey trakt, otlaringni ol ey. Ola qo'g'loqda. Man qara, bo'sha joyiga man qara, toy 300 ming, beqiga 200 ming deb taylaysan. Thank you.
Alo ko. Kerrog ö jorala ö kerrog jorala. Kenjako. Ye baraka toping la. Alo ko. Ey alo ko kapt keng qilasan ey. Murodali yo. Ey Murodali. Ol. Hayda, birincisi toy 300 bin sen, ikincisi 200 bin sen. Hayda traktör sana. Go. Ya Berke. Berke. Berke ya. Ya. Berke. Hayda toy ketti, toy 300 bin sen. İkinci olarak 200 bin sen. Doğrudaki ulak tay 300 bin sen. Bu ulak 200 bin sen. Hayda çap koldaki ulak 200 bin som, doğrudaki ulak toy. Hayda Ayda polvon ayda to'g'ridagi uloq toy 300 ming so'm. Bektagi uloq 200 ming so'm. Ayda bol. Charchatlaringni deyman polvonlar g'ayrat qi jora g'ayrat qi. Ayda jora ayda 200 minglik uloq ko'tarildi qarab. Toyga g'ayrat qi, toyga g'ayrat qi. Hayda kerrog jorala kerrog o'ng qo'l taraf. Iltimos jorala. Hayda polvon. Ana shuni ustiga 100 ming qo'shildi, toy 400 ming bo'ldi. Toy 400 ming. Bunisi 200 ming. İki yüz minlik kotarılı, iki yüz minlik. Pastaki toy törüz minsiyom. Toy törüz minsiyom. Hayda. Traktör. Bitti bana bir gün otlat töprap. Toy doldan iki yüz minlik teylegin. Hayda cöre. Hayda. Hayda o'ng tomonga taylaysan sen be mana bu tarafga. Otla toldan bor toplab kerakqa. Hayda. Ekki yüz mingde mana bir kop kel taylab da o pastaki toy doldan otla çakırıp tayla. Hayda ulak ketti bu bir 200 minlik.
Toy ko'tarildi, jo'rali toy ko'tarildi. Hayda. Toy ko'tarildi, jo'ra. Hayda. 200 mingga ochamaylidan almos polvon keldi. Otasini yangi otimin. Ha. Juma bozor ikrom akani yangi otiminan keldi. 200 mingga almos polvon. Bo bitta uloqdaylar pastga 200 ming deb. Bo bitta uloqdaylar. Olib bor bo bitta 200 mingli deb taylar. Ayda, Samandar ayda, toy. Ayda Samandar, halol. Samandar polvon keldi. Pochvondan Zayn shifirdi otimidan. Bir toyga keldi Samandar polvon. Toy 300 ming so'm. Uloqlar toljara. Traktör ayda göre ayda ulağda traktörde. Bir toy 300 bin sömme samandar polvon kelle. Zayni şıpırdı otiminan. Ge göre. Ge çekini bir avşan toy mina 300 bin sömme. Qara 200 minglik keldi. 200 mingga malik polvon keldi, halol. Ol uloqlar to'qani. Hozir ana shu ham tuya bo'ladi, tuya. Tuya 500 000. Malik polvon otasini oti bilan keldi 200 mingga. Hayda uloqlar to'q, keloqa. Yo, bitta. Ekta. Bittasi kesin hech bo'lmasa. Ol uloqlatdi buni. Jo'ralar, bitta degandan keyin bitta taylanglar, baraka top. Hayda bunisi ham ko'tar. Baqira. Tuya bo'ladi hozir, tuya 500 000. Baqira, traktorchi. Yaxshi uloqing bormi? Hozir kesin to'xtab tur. Sami, sal oldinroq. Sal oldinroq jo'ra. Hozir tuya bo'ladi. 200 minglik kelyapti. 200 minglik uloq kelyapti. Ayda. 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 Halol tayla, halol. Halol. Sultan akan oti bilan Shavkat polvon keldi. Shahboz polvon keldi 200 mingga. Sherzod Tursun brigadirda oti bilanmi? 200 mingga keldi Sherzod polvon. Ol. Nima? Traktor. Uloqing bormi? Yaxshi uloqing bo'lsa, hammani shu chakkaga aytib, 1,5 million deb tayla. Olib et uloqni, olib et. Uloqni olib et. Tuya 500 000 deb pastga 200 minglik uloq bor. Sherzod qara. Bitta taylaysan u uloq kerakda aytaman 200 ming deb taylaysan. Hayda. Tuya 200 ming ketdi. Tuya 200 ming.
Hay. Tüye 200 bin, 500 bin gitti. Tüye yarım milyon. Başka 200 bin lükülok. Hayda polvolla. Tolkur reistin o midan. Kencanı cüresi. Evet, Tolku reistin o midan akan. Kence reisti cüresi. Reisler köpü akara. Pisar reis bu gangı rayonu. 20 ta reis boruydu. Host 4000 ta reis. Hayda şöyle. Hayda İhsan. Hayda Kenceray. Tüya gitti tüya. Tüya yarı milyon. Tayla ana şerge. Tayla odamda dolgu tayla. Tayla şöyle tayla. Tüya yarı milyon. Pastaki 800 bin. Hocaydoğ'dan Şükrülül Nomi'den 100 bin kelle. Ekki 100 bin kotarılla ayda polvon. Ayda. Tüya 500 bin eke. Yok tüya kotarılla, tüya yam kotarılla. Al al pakrı polvon nike. Ekki 100 bin kelle. Pahrot kimdiki? Tüya! Tüya! Ayda Şahboz! Alo! Stoptan Şahboz polvon! Akkula bilen bir tüya yarım milyon ekelle! Alo Lingbosun! Ver mülükün 200 bin! Ver ile 200 bin Pahrin ikini! Olsun! Ha? Soygustan Sayit Dağıtı bilen kelle. Şahboski. Tüye yarım milyon. Kara koruş olun. Tabrikle de onu. Tüye neyem çekin. Ala şu ulu oğlu 200 binden kele versin. Bu an ulu oğlu kegan neykin 9. 9 buladı. Tüyanık ayda cüra. İki maddeyi alıp çürük koydu. İçeş olmuyor. Havasmanı kucu yok da kör ya. Onu verseniz ben tüyü verseniz. Ayda polvon. Asla. Tayna alo. Alo. Gele verin. Sıraç konuşan bu gelin. Tekme olukkayı tekme. Tekme olukkayı. Bulungur'dan Sıraç konuşan bu, Batur konuşan bu, onun vaskalarımızın kelle 200 bin'e. Vaska ulağı var mı? Ha, barakam bitti kesin. Ankara, hazır 9 deptaylaysan ana şu ulağı diken, Bekka taylaysan da Bekki 200 binlik deptaylaysan. Paska ayda cüre paska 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 ayda. Ay baraka top paska ayda. En yukarıga ayda ayı kanca büse. Ayda cüre paska tokus gitti. Nabakan nomidan. Bir toy, bir koy, bir tane, korpa, adiyol. Utuk doska gazpirete tefal. Usta 200 bin sum ayda. Kıngırdan nabıra istin nomidan gitti. Ayda paska tokus gitti polvolla. Aydanlar tokus gitti. Bu ulağa 200 bin sum. Kim bitti ulağda ilaysan 200 bin sum dedik ki. Hop, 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 hop,
ot urmasın joralar sal keyroq shu pasga 9 o'ng qo'lda ko'lug' 200 000 200 minglik uloq ko'tarildi. Ha. Hayda. Tushgan uloq. Halol ala shuniki. Asta asta. Halol shuniki. Mumtoz polvon. Tegma uloqqa jora. Tegma manqara. Tegma degandan keyin ketaver. Mumtoz polvon keldi. 200 mingga. Kerak Mumtoz. Hozir. Mumtoz polvon ot kimniki? Tersakdan Azamat akaning oti bilan keldi 200 mingga. Bu ham 200 mingga keldi kechora. Bag'ashdan Rustam polvon keldi 200 mingga. Davay, voy, Erkash. Oz keladi. Ana shu ham uloq 200 ming so'm quv qo'ldan. 200 ming so'm ayda ol. Ol qo'ldan quvo. Toshkentdan mehmonimiz Shohruh Dudamidan 500 ming so'm keldi. Ana shu ulug'im 200 ming tortib olasan qo'lidan. Ayda to'g'rida quloq 9 200 ming ko'tarildi toyam ko'tarildi toyam 9 ham ko'tarildi Ayda polvon Ayda Polvon ayda. Ayda 9 keldi qoching qoching jora. Ayda. Halo. Dilshod polvon. Vag'ashtidan Ravshanning oti bilan 1-9 ga keldi. Rembo, Rembo. Ayda. Ayda. Al halol. Almostiki halol. Hoca dövde, Oçamayil'den Almaz Polvan. Oçamayil'den Akbar Tergoç'un otu bilen kelle 200 bin ya. Traktör ayda. Ayda. Tayla alo, ana şuniki alo. Musulmon polvon nika ya kimdi? Elmuro kesib besaraqqa kesib o'zi. Kela qoverga. Bomurod polvon keldi. 200 ming so'mga. Norqul polvonning nevarasi. Halo, haydanli bal, hey. Ol otdi. Xol, haydanli, haydanli otdi. 200 mingga keldi ana shu. Otasini oti bilan keldi. Ol uloqda. Olaqa uloqda, olaqa. Yeah.
Hazır hayda göre. Tüya yarım milyon. Bekteki ulağda 200 bin deptaylaysan. Hayda sana. Tüya yarım milyon gitti. Hayda. Vagaç'tan usta koydu oğlu Hüsnüddin'in namıdan 2 milyon som bir taydı pulu geldi. Tüya 500 bin som, ikinci uğrak 200 bin som. Hayda bol bol bollar. Hayrillo'nun oğlu Umar'dı namıdan bir tay Umar doktordakin. Bir toy. Toy, toy. Tüya 500 bin som, Togri'deki bektaki 800 bin som. Haydi deyin lan olsun. Haydi deyin lan. Tüya ne şey oldu köyde? Oğlum boy anak bunlarsın, burakka. Olsa 5 kaşı son etmiyor. 3 tane açtı. 5 kaşı. Hey belli evlak. 57 de toydu. Bunlardan taşkarı oldu. Tüya kula. 200 binlik ulak kele yaptı. 200 binlik. Paskaba bitti. 200 binlik ulak durptu. Tüya yarım milyon durptu. Hayda val canını hayda val. Dekor cara, dekor mu ne ki? Bora ver. Dekor. Al boske, sanike halol. Kolundan çinvir, nimamdan solu olle, tros bina. Kep olle. Al boske halol, cara. Al bos polvon kelle, bir tüye 500 bin songa. Sokrapta atımınan kelle, halolin basın barakatı. Olayla. Lezba, lezba bilen kelli. Az kere insop buluş gerek. Az kere burnu ben buluş gerek. Hayda, trastı verim acıra. Traktör hayda bekka. Hayda eni boşalt bitti. Boşalt ne bakma. Almaz çekin no. Ulağı yok paske, komada. Ha, bitti ulağı bırak 200 binlik. Uçta 200 binle hayda taylap ki. Hayda. Hayda, Sami hayda uçta 200 binle. Hayda, uçta 200 binle ulağı. Kenca, Kenca, kim bu bala? Hayda uç ulağı 200 bin lan gitti. Bana verdeki ulağım 200 bin. Törtte ulağı. 200 bin lan hayda bol. Hayda valla 4 ulağı 200 bin ile. Hayda 4 ulağı 200 bin ile hayda valla. Hayda 200 binlik. Uçulak durup da hayda val. Keyrok cörele, keyrok o cörele. İltimaslardan keyrok o cöre şapka. O cöre mankara, keyrok.
Az yine kerrav cana. Ayda. Az halim polvon kelle 200 minga. Halim polvon kelle. Kostan ulaş bir diyon Tyson'ı bilen kelle halim polvon 200 minga. Gel halim. Gel oku. Ey Barakatov. Ayda. Ayda Azamat. Alo. Azamat polvon kelle. 200 bin sömne. Soygostan. Yazon. Yazon hocbonu otu binen kelle 200 bin sömne. Yangot. Aylı karı diye Kaşkadarı'dan kelle bu. Ayda. Paskam. Tilla kuş. Uzun da tilla kuşa kankara. Ayt tilla kuşuzu. Paskam. Onun neyle mi ulaştı? Alaka. Kelaka alaka. Ayda paske 200 bin uygul ok bor. Tokta çörasami. Kelaka ravşa. Mankara. Az roz tokta 200 milyonluk log burada. Ay yok kütar. Senin ne onu polvon ne bak hap kere yaptı. Hazır. Kero kero cırala. Kero. 200 milyonluk log kütardı. Koş toy. Toy 300 milyon söm. Ekte log dayılaysan pas gitti. Bitti bekka bitti bekka. Koş toy. Ayda toy 300 binle ketti kara polvonlar. Otlarını almıştır. Tayla ana şerge ikincisini yam. Tayla. Tayla şerge tayla. 200 binlik kotarılı. Toyam kotarılı. Ayda. Ayda cörebek. Hayda. Taşla alol. Alol Cerebek polvon dike. Toyam kelle Absalon polvon. Mumin kemazda otu bilen kelle Absalon polvon bir toyga. Cerebek İbrahim Hoca'nın otu bilen kelle 200 binga. İbrahim Hoca'nın otu bilen kelle 200 binge Cerebek polvon. Toyga Mumin Kemaz'da otu bilen kelle Absalon polvon. Daha ok gitti. Absalon ke cöre. Absalon ke toyunu olay. Yoma olay rahime. Al ona bir. Toy 300 bin sömge Absalon polvon. Kamaşı da şarsamızdan. Mumin Akan'ın otu bilen kelli. Pastaki toy 300 bin sen. Bakara. Pastan ettip teyla. Bir toy dipoli 2 milyon sen de teyla. Hemen şu okot dolu git teyla. Hayda. Bir toy dipoli 2 milyon sen. Hayda. Onisi toy 300 bin sen. Hayda. Ana şu okut dolu gitti Aylaysan. Toy. Puli 200 mi? 2 milyon sen. Hayda. Ana şu okut dolu. Hayda. Hayda polvon. İkinci toyan bora yaptı. 2 milyon sen. Hayda cana hayda tez taşlar. Hemen karat. Yaçık yaçış. Ayda ikinci toy gitti. Puli 2 milyon. Puli gitti. Toy kötarildi. Toy kötarildi. Absalon bu.
Ayda toy ko'tarildi. Toy 300 ming so'm. Ikkinchi toy ek puli boryapti 2 million so'm. Ayda isoq. Halol. Halol. Qani chilver. Ol qani ko'r qani. Hop topke. Bolle ke bolle bekor. Bekor bolle bora ver. Bolle hayda ver. Hayda. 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 Lekin görele tohta. Tohta. Bu halol polvon. Men bilmayman buni nima qilib. Bu halol polvon. Seniki toying halol. Ne bakırma ya? Neden? Ravot'tan İskender Domlun'a otumun ankelli. Hayda. Hayda. Pastaki 2 milyon. Pastaki 2 milyon. Köçürüp olsun da batarına bol olsun. Aşı kim urut sade? Şahboz. Kim? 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 Al, toy gal, toy köterilir. Başa ulağ da al be. Ulağ da al be. Hazır. Hayda. Traktör doldu. Böyle azamet ki alalım. Azamet ki toy. 2 milyon. 2 toy yok böyle. Bir toy verirsen bana versen ver. Kalı polvalla bir soru kake bir amman. Amman bir soru kake pastaki polvalla. Bu masa ulu diye külleyemez. Azamet polvon geldi. Bir toy 200-300 bin ya. Yazın hoca bunu otumdan berke. Ne sorak kelele kanı ki amma Erzan. Ne sorak ki cörene ot. Pol valla ne sorak ki. Ot tiketten yuratık önleyem ki. İki tane defteyle hayda ulağ dol var. Hayda şahos. Hey tek bey. Hay ulağ derine. Hayda iki tane 200 bin anketti. Ha, hazır.
Olur oğdal. Rahmatullah şombonu tükellek 200 bin sömge. Ayda polvon ayda. Absalom ayda. Ayda. Halol tayla halol. Halol. Andagdan. Soyunlu otibinan keldi bir tane 200 binga. Abs karam abs karaman polvon keldi. Bir tane 200 binga. Andagdan soyunlu otibinan. Ya. Traktör. Hayda. Koş toy 300 binle. Pas kat tayla. Hayda koş toy 300 binle. Pas kat tayla gör hayda. İki toy usta 300 binle. İki ta ulak tayla iki ta. Ol ulak da etti beriyle gör lan onu. Halol. Absalom polvon keldi. Mumin Kamazda otibidan bir tane 200 ming so'mga. Pasta kimdi? Qo'shtoy. Qo'shtoy 300 mingdan. Qo'shtoy pastga 300 mingdan. Kenja reis bir bereke göre çortakka. Ayda cüra ayda ayda pastano cüraudu cüraudu pastano pastano ağız kurayılıp anda ağız kurayılıp tohta ayda toy kele yaptı koş toy koş toy toy 300 bin sen. Halol. Malik dike halol. Malik polvon keldi. Toy 300 bin so'mga. Urgutdan Ergash Kamazda oti bilan keldi. Bir toy 300 bin so'mga Malik polvon. Ke Malik mayno. Man qaray, uloqda berke. Teske cöre bopte. Teske. Gel o kayla. Ulak dibe. Ala şunu yiyen gene toy 300 bin söndep taylaysa. Haydi cöre toy 300 bin söndep taylaydı. İki toy 300 bin sum. Ek arasyan paska.
Ayda. Yine toy ketti, toy 300 bin sum. Ekelesiyen toy 300 bin sum. Ayda. Ekelesiyen toy 300 bin sum. Ayda ol. Ayda iki toy, usta 300 bin sum lan. Ayda sen. Ekelesiyem ta 300 bin lan ayda var. Tay 300 bin lan tay, iki tay 300 bin lan üstte. Traktör keleme çörebek kaydap. Toy kötarılı. Toy kötarılı. Ayda toy kötarılı. Ayda. Ayda Beymat. Tayla alo. Alo. Ya çil vuruyor. Böyle. Böyle koy cere. Давай, ти бол, бекор бол бортайла. Ол. Хайда, оле, улоғдо алинглар. Munis kele yaptı, munis kele yaptı. Böyle daha görürler, iltimos dedik akı. Yani bir madde bile bulmaydı. Ama ben özüm şarmada kalıp gideyim işte de şun bu. Ot. Ol ol ol, traktör de olsan. Ol ol bar tayla, toy 300 bin sen, pas git tayla. Ol bar. Haydi paska. Toy ketti paska 300 bin sen. Bir yakka tur kence, bir yakka tur, bir yakka tur. Oynayakkan da onlar abi. Halal. Gelin yaşam bu, halal. Halal. Hop kete versin. Halal, halal çapma. O halal bakan ulan çapma çöre. Toy 300 bin. Kim notu bu? Aa, Vaskemen, bunun buradan. Sıraç konuşan bu. Batur konuşan bu notlarımla toy 300 bin ekelle. Alo. Alo. Olay. Ver. Munça vurup sudaraydı. Koyma be ki, peçora. Olay. Pastaki en toy 300 bin sen. Traktör keçere haydap ke. Pastaki en toy 300 bin sen.
Hayda traktör tezroq hayda ey. Hayda jora. Hayda jora otta hayda hayda la. Hani traktör hayda be soraqqa ya bu quloqdan. Nima de? Toy 300 bin. Ulağlar da cere. Ulağ yok mu? Ulağ yok hakan. Bir de pas kep. Mankara. Hayda. O toy kere yaptı. Uçta 500 bin nerede ulağda el. Hayda. Hayda uçta 500 bin lan. Hayda. Uçta 500 bin lan de yaptı. Toy kere yaptı toy. Paske uçta 500 bin lira bu günah kette. Çilmir böse pek o. Ay kere versin. Ha. Çilmir pek o oğlu. Tekme. Bekar ulak tek. Tekme onunla. Bekar. Bu halal bugün ulakım değil lan. Nizam. Bu halal bugün saydı ulakı çöre. Haydi. Çapma ulak haram bugün. Çapma onu. Çapma. Berke 200 bin sen be meymana. Ver Berke. Ver 200 bin sen ver. Meymana gel bu. Sadullah bu kadar. Koy cana. Dekor bu kadar. Hayda. Kıyas balvan geldi 500 bin ha. Hayda ver kıyas ki 500 bin ha. Ala şu an geldi 500 bin ha. Cana. Urgut'tan Meyro Sport dağıtımı lan geldi. Çakızman lan. Raş Palvan 500 mi geldi? Kükşlak'ta İsmail Zavgar dağıtımı lan geldi. Kecere Han 500 bin geldi. Han Palvan geldi 500 bin. Bağışta Rüstem Ekan otu taşladı. Hayda. Dur ne çara? Hayda lan ne? Ne var bu? Getir iç kefetten. Gel oku. Hadi lan şunu ki. 500 bin geldi Müslüman polman. Gel oku. Sami reis de otumdan geldi görüp tepeden. Ol öyle. Haydi Tilişke haydi böyle haydi. Haydi öyle görelim. Otur konuşan bu onu vaskelerimden geldi Toyga. Toy ballardı bu olsun nomiden koş toy. Toy 300 bin lan hayda. Cuma bozordan erkin akan nomiden akan. Hayda.
Koştu o gitti. Canlan. Sancar Polvonlu oğlu geldi tek 200 bin ya. Halol. Haydi göre. Haydi haydi haydi. Toy, 300 bin sömmem. Toy 300 bin lan. Toy kötarilli. Halol. Halol Anuş Polvon ki. Toy 300 bin sömüye geldi. Giyos Polvon geldi. Kuyukşuluk'dan. İsmet Zavgar'da atımıyla geldi. Toy 300 bin sömüye halol İngiliz'e. Traktör taylamende. Cizzak Ravot kuşluğundan Mahmut Tatı bilen 200 bin yekelli. Pastaki uluğ toy 300 bin söm. Kötarilli uluğ kötarilli. Eyni ammanın bakal kımanlar et yöreler et. Pastaki uluğ toy 300 bin söm. Anaşı ulan 300 bin söm. Çöp. Ol. Ya otur be. 300 bin söm anaşı ulan. Çöp ol.
çapan 300 bin sum. Toy kele yaptı toy. Toy. Hayda. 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 Halal. Halal. İspanza'dan İbrahim Hoca'nın atımından Kemangaran'dan Absalom Polvon Pırto 300 bin katayla'da Halal'ın gözün barakalı. Akmallı oğlu Salmon çakraptı. Tahta ulağı dal varsın tahta. 300 bin sömen aşağı. İspanza'dan İbrahim Hoca'nın atımından geldi Absalom Polvon. Bir kilim, bir mi? Tay 300 bin sömen. Al bari la ulağı dövşem. Traktör gel bu. Çekmiyor bu. Çek. Dergen ki tayga çökmediğine mi? Hır avşan. Hayda. Kirişke hayda bekka. Halol keçere. Keçere. Kol köterken Begmat po... Müslüman geldi tohtar duruyorlar. Müslüman polvan geldi ki 300 bin sen veriyle Müslüman'a. Traktör hayda verge. Ol ulağ denin. Ol ulağ. Verge. Begmat verge. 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 Ol. Ol. Böyle böyle. Ya 300. Böyle böyle. Böyle koy cera rahmat bereket ol. Bereket ol cera. Bereket ol. Ana. Al onu hadi. Al. Reis de al. Ve bir 100 bin sen de bana yapar. Te berke, berke, al 100 bin sen de. Yonak şuradan Mansur Akın otu bilen kelli. Kabul polvan kelli. Ay böyle ola mi? Alı peri lağda aldı mı? Böyle mi? Otlarını almıştır polvallar. Altı eke ukkanın omiden hazır. Ekki tüya, ekki tö, ekki tene, ekki koy, ekki teke. Usta ekki biliyorsun. Bitti ulak teyreyi zaman kıra, bitti. Haydi. Altı eke ukkanın omiden. Ekki tüya, ekki tö, ekki teke, ekki koy. İki tane üstü iki milyon sum. Hayda. Hayda. Çilvirge kemaysan, troske kemaysan. Burası mı? Karib 25 milyon böyle yaptı. İki tane, iki tane, toy, iki tane. Tane. Ekki koy, ekki teke, üstü ekki milyon sum. Tüya, ekki tüya, ekki tüya, ekki tane. Ekki koy, teke, ekki milyon. Hayda. Hey, şimdi bir şatıp koyun, ne görülür bir? Baraka topun lan, ne? Okurken ziyatı yap söz gerekemez. Ekki tüya, ekki toy, ekki tana. Ekki toy, ekki tüya, ekki tana, ekki koy, ekki içki. Usta ekki milyon sum.
Uloq ko'tarildi. Ayda polvon aydaysan. Aydaysan. Chilvirga kelsan bekor. Haydi Azamat, çiliyor. Çiliyor kesen Bekor. Kimden kattı nazar? Kimden ottudan an kattı nazar? Allah opkel taylaysan. Allah opkel taylaysan. Kara borup. Kara borup uloğdu kara. Azamat polvonni kalol. Hammalaringni kelganlaringga rahmat. Azamat. Soyg'ostan. Kim otdi? Yasan o'chli otlari bilan tayladi. Azamat polvon. Ekki tuya, ekki toy, ekki tana, ekki qo'y. 2 taka 2 million haroling bo'lsin. Illo qushakan.